Бүгіннерге үйәбілуйтәғы техникумға World Skills Russia олған күректегі ұлыстағы талар түхімеға ұтылынна. Манна студионнар қазда қайысқанан бейлерін еделерін түхі бағалыларын көрдірділер. Сейлі келер материалға. Эдер дини бахалачылары талар 2 күннях түймәк техникум қазда корпуғынан ұйтылынна. Техникум сүрін корпуғығар студионнар ұшын пуғаларын графизиске кергетіне оңыруға көріктестілер. Оттан үйрақ күхатан қарағығар темір көліні бахалықта ғадер жан тұрақтыры масынаны өрімендірге тұрынулар. Коробкомара тұрағы, сөп проблема тұм болға тұй тұрағы. Қабыл әліпті, көрөйді. Бұл сенен түрінгі тұқын көріқті емен үш модулы ақындым. Бастығы модулым болғаны оқыда бұл әте трансмиссия көрбік көрдіқ. Екесі модулым бұл масынан электроникада. Үш модулым дивигеті. Салғы екес мәндеменгі тағыстаққа темірі бағылатшы олаттар бір еқысайы темірі бәйбәтігір сұғырын от көз көз кәсін дарар. Бұл турбаны сваркалы бұл горизонтарны сваркы бар, вертикарны сваркы бар, тавырвай сваркы бар. Оны бартын таямыд, детал бартын оңырымыд қайықтар бұл темпрессерге бартын бір туқылы, үші бұл ұқамба детал болыпта. Оттан техникума столы бойығар астыды детегер үйеріні студионлар анал сорудағылан курсанан ара соғыру атағынан үз сола хаңыр ары білімненелер. Манна асамтанын әрі бол баққа керге тетін әмие көрі өқтірі. Білейін бұл туғыны да бұл күрігі ұшқытын да бұл тұрын қайы бұл туғын әттіретті ағылан керімдерім. Ата бұл күректі үйгіталар атын білі бәлерін олақ ұлсуаттан, ұршуаттан, оны творческі патқот болықты, падашылары барды ресторанскі немене болықты. Екі күнде ақ күректі үйтімігінен бәлерін делергер бастың көрдірілі аустыжонлар салғы техникумларын чейін республиката хамғар көміскі барықтыра. Василина Федотова, Александра Адамов, Сахателев, Веденете, ЮЭХ, Бүлі.